Upatsani nkhani zindine sibungirizi yambo poyamba mitu yake. President Chakwera wachotsa ntchito mlangizi wake pomuganiza kuti anathandizira kuzembetsa bilu yofuna kubweka 93 billion kwacha ku nyumba ya malamulo. Bungwe la ECB latsiriza kafukufuku wa nkhani yokhudza momwe NOPMA inapereka makontrakt obweketsa mafuta mdziko lino. Bungwe londetsa chisankho la MEC langiza ogwira ntchito ake omwe sanabayitse katemera wa COVID-19 kuti asapite ku ntchito pokhapokha atatero. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yabweza ganizo lochotsa ntchito mphunzitsi wamkulu Daniel Kabwe ndomuthandizira ake. Tili ndi izi komanso zambiri mukhale pomwepo. Zodiak yapeza kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau latsiriza kafukufuku wake pa nkhani zokhudza madandaulo momwe National Oil Company of Malawi inaperekera makontrakt obweketsa mafuta a galimoto mdziko lino. ECB inasiyitsa kupereka contract iyi mu Juni potsata madandaulo oti anthu ena andale ndogwira ntchito mboma analowerera pa ntchito peza kampani zoti azipatse makontrakt. Koma mkulu wa ECB Martha Chizuma lachiwiri sanatchule tsiku leneni lomwe atulutse zotsatirazi. Fanani Nyurenda walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe lothetsa ziphuphu la ECB Martha Chizuma ati iwo ali kumathero akufufuza kwawo pa madandaulo omwe analandira wokhudza mchitidwe wa ziphuphu komanso kusatsata malamulo popereka makontrakt kwa makampani omwe amabweretsa mafuta a galimoto mdziko muno ku National Oil Company of Malawi. Achizuma atiuza kuti masiku ochepa omwe akudzawa Amalawi adziwa ndithu zotsatira zakufufuza kwawo pa nkhani zokhudza katangale pakaperekedwe ka makontrakt wokhudza makampani omwe amabweretsa mafuta a galimoto mdziko muno. Komabe Achizuma sanathe kutchula tsiku lenileni lomwe zotsatira zakufufuza kwawo zituluke, pomwe ati ndipo osachedwa pompa. Kufufuza kulikitane kumapeto ndipo tukhuzira lina kuti Amalawi amva zotsatira zake masiku ochepa akubwera. Kutsatira madandaulo omwe a ECB analandira okhuza nkhani za ziphuphu mukaperekedwe ka makontrakt komwe amabweretsa mafuta mdziko muno, nthambi yoona za ziphuphuyi inaletsa anokima kupitirira ndi ndondomeko zawo zoperekera ntchitozi mwezi wa Juni. Mwazina mchiletso chomwe ECB anayika pa nkhani imeneyi, nthambi yothetsa ziphuphu ikuyenera kuti ikhale itamaliza kufufuza kwawo masiku 90. Ena mwa omwe amayankhulapo pa nkhani zochitika mdziko muno ngati bungwe la HRDC akhala akuyankhulapo kuti ECB abweretse poyera zotsatira zakufufuza kwawo pa nkhani zambiri zomwe zimamveka pomwe kampani yoona zamafuta ya Nokima imaperekera makontrakt obweretsera mafuta mdziko muno. Malo mwa Zodiak ndine Fanani Nyirenda. President Lazarus Chakwera wachotsa ntchito mlangizi wake Pastor Martin Tom pomuganiza kuti anathandizira kuzembetsa bilu yofuna kubwereka 93 billion kwacha. Bilu iyi akuti ine ndalama zomangira nyumba za apolisi, asilikali ndi nthambi yoona za anthu olowa ndi kulowa mdziko lino immigration. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Sean Kampondeni watiuza kuti izachitika nyumba ya boma itafufuza nkhaniyi kutsatira ripoti la newspaper ya The Nation. Andu Viano walemba ripoti ili. Mneneri wa apolisi mdziko muno a James Kadadzera atsimikiza Zodiak kuti apolisi amanga mbusa Martin Tom komanso mmodzi mwa akuluakulu mboma ponena kuti awiriwa awatengera ku bwalo la milandu lachitatu. Akadadzera ati awiriwa ayankha mlandu osagwiritsa bwino ntchito udindo wawo komanso olemba kalata za boma mabodza. Awiriwa awamanga pambuyo pa nkhani yomwe newspaper ya Nation inalemba yomwe inati anthu ena anazembetsa bilu yofuna kuvomereza boma kubwereka ndalama zokwana 93 billion kwacha zomangira nyumba za apolisi komanso asilikali mosatsata ndondomeko. Pakadali pano President Lazarus Chakwera wachotsa mbusa Martin Tom ngati mlangizi wake. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino a Sean Kampondeni ati izi zikutsatira kafukufuku yemwe anachita yemwe anaonetsa kuti mbusayu analengapo gawo kupititsa ku nyumba ya malamulo biloyi. President achotsa ntchito alangizi awo amene amatuma ntchito zosiyanasiyana Martin Tom. President apanga zimene zizi kuti mpene tinafotokozera ku msonkhano wathu wa nkhani ya President anauzidwa kuti ku parliament kunapita bilu kumasina apita kumene kwa munjira ngosoka. Na President amafufuza kuti adziwe kuti amene kupanga zimene ndani.
ewa amene azindikira amene wapanga zimenezo president apanga chiganizo kuti anchotse ntchito zimene zachitika lero. mkulu ofalitsa nkhani ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino Ashoni Kampondeni anauza atola nkhani lolemba kuti mtsogoleri wa dziko lino afufuza nkhaniyi ndipo achitapo kanthu pa anthu omwe apezeke olakwa pa nkhaniyi. ndipo Zodiak akapeza kuti bili yokhudza za anthu apantchito omwe nyumba ya malamulo inavomereza posachedwapa sanayike pa mndandanda wa mabili omwe apita kwa president Chakwera kuti akawasayinire. bili imwe zina ikufuna kuchepetsa masiku omwe anthu ogwira ntchito azinyanyala ntchito pa chaka. mkulu ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashoni Kampondeni wati president akuunika mabiliwa anafe mlamba olemba lipotili. malinga ndi zomwe tapeza nyumba ya malamulo yatumiza mabilu 11 kwa president kuti aunike komanso kusayinira koma bilu yoona za malamulo aogwira ntchito sanayike nawo ndipo mwazina biluyi imachepetsa masiku omwe anthu akuyenera kunyanyala ntchito. ofalitsa nkhani za nyumba ya malamulo a Ian Mwenye watiuza kuti mabiluwa akuwaunika ndipo sananene kuti awatumiza liti. pali mabilu ena amene sitinatumize amene tidaka still going process imene nakamba ija. mkulu ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashoni Kampondeni watsimikiza kuti padakali pano a president alandira mabilu 11 ndipo akuwaunika. a president akuunikira bill ina iliyonse chifukwa paja president akasayinira bill yochokera ku parliament ndikuti iwo a president agwirizana ndi zomwe zabwerazo chifukwa mabilu onse kuti ndi peji imodzi kapena mapeji 10 zimakhala ndithu zimadokumenti zikuluzikulu ndi wiki ino yonse ino a president akhala kuwerenga mabilu amene kuti aone kuti muli zotani. nyumba ya malamulo inavomereza bili yoona za malamulo aogwira ntchito ngakhale ambiri amatsutsana nayo. membala wina wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yonikira adindo mboma Public Appointments Committee Park watiuza kuti komiti iyi agwirizana zokana Vincent Chipeta kukhala mkulu wa nthambi yofufuza milandu ya chuma Finance Intelligence Authority FIA. Achipeta kuti omwe akagwizira pa udindowo kuchoka mchaka cha 2019 alephera kusintha zinthu pa nthawiyi. malingana ndi munthu wina mkomiti yemwe watitsina khutu iyakana a Vincent Chipeta omwe akhala akugwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Finance Intelligence Authority FIA kuyambira mwezi wa Disemba mchaka cha 2019. munthuyo wati komiti iyi yakana kuvomereza mkuluyo kamba kuti sanakhutire ndi momwe anayankhira mafunso okhuza omwe angazapitisire patsogolo ntchito ngati mkulu wa nthambiyi. Achipeta anauza komiti iyi kuti akawavomereza adzaonetsetsa kuti nthambiyi ikugwira bwino ntchito komanso kupititsa patsogolo ntchito zakafukufuku mwa zinthu zina. wapa mpando wa bungweli a Joyce Chitsulo anati komiti iyi yachita mbali yake koma kulengeza ngati Achipeta achita bwino kapena ayi ndi udindo wa ofisi yoyendetsa ntchito za nyumba ya malamulo. amalawi ayembekezere kuti zotsatirazo azidziwa ndi kukhulupirira kuti palamentiyo ikakhalano kuti yalembera ofisi sindinganene kuti liti tifandanena kale kuti ntchito imene yono ndi ya secretariat ya parliament kuiuza ofisi koma ifeyo ngati komiti tapanga kale chisankho chathu. Kukanidwa kwa Achipeta kukutsatira nkhani yonga yomweyi pomwe komiti inakana mtetezo wakale wa anthu a Martha Chizuma ngati mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau isanawavomereze potsatira mkwiyo wa anthu. Malingana ndi yemwe watitsina khutuyu komiti iyi ili ndi mamembala 21, 17 a iwo anali nawo, 15 anakana ndipo awiri okha ndi anavomereza. Malo mwa Zodiak kulilongwe ndine Western Guta. ophunzira pa sukulu ya Likuni Boys lachiwiri ya primary mawa anachita zionetsero podzudzula atsogoleri awo kuti akusokoneza ndalama zomangira mpanda wa sukulu. ophunzira awo akuti aliyense anamufunsa kupereka ndalama yokwana 1200 kwacha ya ntchitoyi koma mphunzitsi wamkulu pa sukulu Matthews Magwaza wadzudzula zipolowezi. imvani ripoti la Sosilina Ng'oma. popita nkhani zibungu la Admark latapeza ndalama zokwana 62 billion kwacha zomwe ligwiritsa ntchito pogula chimanga kwa alimi mdziko lino. mkulu woyendetsa ntchito za bodi ya Admark Dr. Chiyembekeza wati nduna zachuma wapatsa 12 billion kwacha ndipo 50 billion kwacha ayitenga ngati ngongole m'mabanki a Malawi muno. Admark ikawupitirizabe kugula chimangachi pa mtengo wa 150 kwacha pa kilogram ndipo chimangachi achigula m'magawo 300,000 metric tons mpaka chifike mlingo wa 1 million tons. Alex Banda ndi zambiri. mkulu woyendetsa ntchito za bodi ya Admark Dr. Chiyembekeza akuti alimi achimanga mdziko muno asakhale ndi nkhawa kuti Admark itha kutseka misika yake ndipo asowa kogulitsa chimanga chawo.
achiyembekeza kuti kampani ya Admark yakwanitsatu kupeza ndalama za Nkhani zomwe agule chimanga chonse chomwe chili ndi alimi, ndipo koyamba alimi ang'onoang'ono ndiwo ayambirire kugulitsa chimangachi. Tili ndalama pakali pano 12 billion Malawi kwacha imene yachokera ku treasury, komanso tinazo zina zoposera 50 billion zimene ifeyo ngati Admark tapeza kuchokera mabanki athu Malawi muno, zonsezo tigwiritsa ntchito kugulira chimanga. Kumbali yake mkulu wa Admark a Rhino Chiphiko atsimikiziratu amalawi alimi achimanga kuti mavenda sapezatu mpata chaka chino kuti apezerepo danga logulitsa chimanga chawo. Alimi onse amene amalima chimanga chawo chigulidwa, asadenkhawa abwere maunyinji udzagulitsa chimanga chawo, koma akafika pansika paja aonetsetse kuti discipline imene makhalapo ndi ma procedures amene tidayika pansika awatsatire. Admark ndi policy yake ya anti-corruption, aliyense amene amagwira ntchito wa Admark amene afusa mlimi kuti ampatse ndalama amuulule ndithu. Amalawi tili ndi vuto limene zomabisilana kapena wopala kayake sino. Kampani ya Admark ikhaletu ikugula chimangachi pa mtengo wa 150 kwacha pa kilo, ndipo kusiyana ndi mavenda omwe mbuyomu akhalata kugula chimanga chomwechi pa 70 kwacha pa kilogramu iliyonse. Admark yatitu igula matani 1 million achimanga, ndipo adzigulatu m'magawo a 300,000 metric tons gawo lililonse. Malo mwa Zodiak Blantyre, ndine Alex Banda. Mwana Nkhani pano pa Zodiak, tindi zambiri mukhale pomwepo. Sombenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozimira bae kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwira ne manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi wozimira bae Malawi wokomera aliyense. Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Ndinaluza akazi anga atadwala pakanthawi kochepa. Zitachitika izi ndinapita ku CIC amene amapanga cover pa nkhani ya zovuta ngati zimenezi. Musakhale ndi nkhawa kuti banja lanu lidzagwiranji inu mutamwalira. Ngati muli pa gulu la kuntchito kapena ku nyumba, mungathe kugula kangachepe group funeral plan polipira ndalama zosachepera 2,000 kwacha kwa munthu wamkulu komanso 1,000 kwacha kwa mwana pachaka. Ndipo banja lanu lidzapatsidwa chipepeso chosachepera 100,000 kwacha kuti lithandizike mu nthawi ya zovuta. Akuluakulu aku CIC anabwera mwachangu kuzovutazi ndi kudzapereka thandizo la ndalama limene linathandizira kwambiri pa zovuta za malemu akazi anga. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa nambala iyi. Kapena bwerani ku maofesi a CIC Life Assurance Limited kulilongwe kapena ku Blantyre. Ndipo ndikupempha azanga nonse amene sinajoine kuti tipite tikajoine policy imeneyi yakangachepe funeral cover ku CIC Insurance. CIC imasunga lonjezo. Glale Shopping Mall Antuni Glale Shopping Mall di shopping mall yokhayo muno Malawi yomwe yapangidwa mwa makono komanso mopatsa chidwi. Glale Shopping Mall ili moyang'anizana ndi Bingu National Stadium ku area 49 kulilongwe. Shopu iliyonse ili ndi magetsi ndi mita ya madzi payokha. Chitetezo pamalowa ndi chokhwima zedi chifukwa mpanda wonse unazunguliridwa ndi waya wanyesi ya magetsi. Pali magadi komanso makamera aja a CCTV. Poganizira matenanse mu nyengo ino ya corona, Glale achotsera mitengo ya mashopu awo motere. Mashopu omwe ali kumaso ali pa 300,000 kwacha malo mwa 450,000 kwacha. Mashopu omwe ali mkati mu kolido
ali pa 200,000 kwacha malo mwa 350,000 kwacha. Glale shopping mall ndiye Malawi, mchifukwa chakenso akuganizira Amalawi. Fulumirani mwayiwu usakuphonyeni. Mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa manambala awa 0999 924 219 kapena 0998 149 292 komanso 211 294 812. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Glale Shopping Mall. Takulandaniso tono mitu ya nkhanizi. President Chakwera wachotsa ntchito mlangizi wake pomuganiza kuti anathandiza kuzembetsa bili yofuna kubweka 93 billion kwacha ku nyumba ya malamulo. Bungwe la ECB latsiriza kafukufuku wa nkhani yokhudza momwe NOCMA inapereka makontrakt obweketsa mafuta mdziko lino. Bungwe londetsa chisankho la mlangizi ogwira ntchito ake omwe sanabayitse katemera wa COVID-19 kuti asapite ku ntchito pokhapokha atatero. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yabweza ganizo lochotsa ntchito mphunzitsi wamkulu Daniel Kabwe ndi omuthandizira wake. Popita ndi nkhanizi, bungwe londetsa chisankho la mlangizi ogwira ntchito ake omwe sanabayitse katemera wa COVID-19 kuti asapite ku ntchito pokhapokha atatero. Mneneri wa bungwe Lisangwani Mwafulira watuza kuti chiganizo cha bungwe chadza pofuna kuteteza ogwira ntchito ake ndi ena, ndipo izi zichitika m'maofesi ake onse mdziko lino. Alex Banda ndi zambiri. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC laperekatu chitsogozo chokhwima pa nkhani yokhudza kubayitsa katemera wa COVID-19. Lolemba mkulu ofalitsa nkhani ku bungweli Asangwani Mwafulira atiuza kuti bungweli lauza ogwira ntchito onse omwe sanabayitse katemera kuti asayerekeze kupita ku ntchito pokhapokha atabayitsako gawo loyamba la katemerayo. Chiganizo chimalinga ndi Mwafulira nchokomeratu anthu ogwira ntchitowa kuti adziteteze okha, okondeka wawo komanso omwe amagwira nawo ntchito. Palitu kugawikana m'maganizo pakati pa anthu omenyera ufulu wa anthu komanso mabungwe ndi akatswiri pa nkhani za umoyo pa ganizo lokakamiza Amalawi kuti adzibayitsa katemerayo. Katswiri pa nkhani za umoyo ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu College of Health Sciences Professor Adamson Muula akuti chiganizochi nchoti aliyense achite yekha. Enafe tikhoza kumvetsa chifukwa mutati muone sabata yathayi komanso ino mmene talowa choncho palibe tsiku limene likupita tisakutaya anthu ku COVID. Chisankho chimene anthu tili nacho ndicho kuti kodi tilandire katemera kumene ndikusankha moyo kapena tiyike moyo wathu pa chiopsezo. Tisankha chiti? Tikufuna titenge matenda a COVID tidwale kena kumwinanso titaye moyo? Unduna wa za umoyo mdziko muno sukakamizatu anthu kuti abayitse katemerayo. Malo mwa Zodiak ku Blantyre, ndine Alex Banda. Tsopano tunopo nkhani za msangulutso. Thupi la Eric Mabedi mwankadziwika kuti Jacob lalowa m'manda ku CI ku Blantyre. Mwambo wa misa otsanzikana ndi Mabedi unachitika pa parish ya St Montfort. Anthu andale komanso ochita zitsuzo anali nawo pa mwambo wa malirowu. Hape Njaramano walemba ripotili. Ochita zisudzo kupereka ulemu wawo otsiriza kwa Eric Mabedi poyamikira moyo wawo omwe ati unali wachikondi komanso osamala. Uku ndi kumanda a CI ku Blantyre komwe thupi la Mabedi aliyika. Unali mwambo wa maliro omwe unabweretsa pamodzi andale komanso ochita zisudzo. Amaki Arthur Matukuta ndi mtsogoleri wakale wa bungwe la National Theatre Association of Malawi. Taluza president wathu amene anali wachifundo wolimbikira komanso amene anali ndi mtima omanga andi kutukula zisuzo ku Malawi kunoko kuti zipite pasogolo. Nduna ya msungulutso komanso chikhalidwe Dr. Michael Usi wati boma lili ndi ndondomeko zothandiza kusula azisudzo oyamba kumene. Akamachita sewero la chichewa, nyimbo asamayimbe nyimbo zakunja, azimba nyimbo za kumuzi kuti akamaona ziti nyimbo izi ndi za kumuzi. Zimenezo
ni ntchito imene dziko boma lili nalo kuti za chikhalidwe zathu isakhale za anthu akumuzi okha komanso anthu amtawa. Amabedi omwe anabadwa pa 21 Juni 1963 anamwalira lolemba ndipo asiya mkazi ndi ana awiri. Tatatu lero kale tinalamuna ifi mwafusa anthu unaweta bola abaka kale rache timalo watu mpye mndu kusanduka afi ndikubula kuzanyamula yonse imene sunga zipeze mo timakasanduka afi ndikunyamula yonse imene bwerani muza tsopano tulipo nkhani za masewero. Timu ya Silver Strikers yabweza ganizo lake lochotsa ntchito mphunzitsi wamkulu Daniel Kabwe ndi omuthandizira ake osewera ataonetsa kusakondwa ndi ganizoli. Wapampando wa bodi ya timu iyi Dr. Victor Maziopa wauza Zodiak kuti izi zachitika potsatira msonkhano wakuluakulu a timu iyi omwe achitika lolemba usiku ku Lilongwe. Padali pano katswiri pa zamasewero Pare Chinyama wadzudzula akuluakulu a timu iyi posayendetsa bwino nkhaniyi. Pride Kanyama ali mbali potiri. Patangopita masiku awiri okha, timu ya Silver Strikers italengeza kuti yachotsa aphunzitsi ake a timuyi kuphatikizapo mphunzitsi wamkulu Daniel Kabwe. Akuluakulu a timuyi abweza chiganizochi ndipo m'malo mwake Akabwe apitirirabe kukhala mphunzitsi wa timuyi pamodzi ndi omuthandizira ake. Akabwe omwe anasainira contract ya zaka ziwiri mchaka cha 2020 kuphatikizapo omuthandizira ake McDonald Mtetemera ndi McDonald Yobe akhala kwadzudzula kamba kuti timu iyi simachita bwino pakatipa mu TNM Super League zomwe zinakakamiza akuluakulu a timu iyi kuchotsa ntchito anthu atatuwa. Komabe malingana ndi wapampando wa bodi ya Silver Strikers Dr. Victor Maziopa, chiganizochi akuti sichinasangalatse anthu ena kuti timu iyi kuphatikizapo osewera ndi chifukwa chake asintha ganizoli. Amaziopa ati ngakhale asintha ganizoli komabe wachiro woyamba wa Akabwe a McDonald Mtetemera awayimisa kaye pa ntchito kamba kakhalidwe lawo. Tinakumana ndi ma players omwe ananenetsa kuti iwowo akuona ngati coach Kabwe ndi coach wabwino kwambiri, ndiye pakali pano mwina timsungebe kuti apitirize kumaphunzitsa anyamatawo. Chofunikira kwambiri kuti tiwamvera anyamatawo nanga iwowo ndi amene amasewera mpira. Pakadali pano katswiri pa zamasewero Pale Chinyama wadzudzula akuluakulu a Silver Strikers momwe akuyendetsera timu iyi ponena kuti chiganizo chochotsa Akabwe poyambirira chinali chosamveka. Ngati tupita professional sitimaina ma decisions ngati amene kungowapanga nthawi imwe kuchita rush kupita nawo ku media pamene zinthu zili zosakhazikika. Ndiye tizomvetsa chisoni pa mpira wa pamalawi pano kuti zinthu zanga zimene zazipanga matimu amene ndi akuluakulu amenenso ali ngati kampani. Masewero oyambirira a mphunzitsiyu akanakhala a mu FDH Bank omwe akuyembekezeka kusewera ndi timu ya Nyasa Big Bullets, koma tsiku la masewero asanalikhazikitse kamba kuti timu ya Bullets ili mdziko la Tanzania komwe ikusewera nawo mu mpikisano wa Sekafa. Malo mwa Zodiak ndine Bright Kanyama. Apaso ndi pantsizo pa nkhani zathu matisanasiyane tonenso mitu yake. President Chakwera wachotsa ntchito mlangizi wake pomuganiza kuti anathandiza kuzembetsa biro yofuna kubwereka 93 billion kwacha ku nyumba ya malamulo. Bungwe la ECB latsiriza kafukufuku wa nkhani yokhudza momwe nokuma inapekera makontrakt obweketsa mafuta mdziko lino. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC langiza ogwira ntchito ake omwe isanabayitse katemera wa COVID-19 kuti asapite ku ntchito pokhapokha atatero. Ndipo mzamasewero timu ya Silver Strikers yabweza ganizo lochotsa ntchito mphunzitsi wamkulu Daniel Kabwe ndi omuthandizira ake. Wayang'ana zambiri pa tsamba lathu la internet zodiakmalai.com. Mwakoma nonse.